Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tempatnya sungguh bagus ya guys. Ini kalau buat malam uji nyali ini sungguh aduhai ya. Tinggal ini tempatnya dilarang atau enggak ya. Tapi saya mau coba masuk aja dulu karena sepi ya. Saya nggak tahu ada penjaganya atau enggak. Yang penting masuk aja. Oke. Kita let's go. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya penasaran ya guys dengan tempat ini ya. Ini tempat untuk apa gitu. Jadi mari kita telusuri ya. Ini tempat apa ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di bawahnya rawa ya guys. Rawa ini ya, seperti rawa gitu ya. Ini yang kita sebut sebagai rawa daun ya. Ini seperti ini ya. Ini buahnya itu ada buahnya ya. Itu buah. Kalau masih muda bisa dimakan. Oke, kita lanjut ya. Oh, di sini ada tempat belajar ya guys. Gazebo pembelajaran. Bagus juga tempatnya guys. Oh, ini ada lokasi ke sana guys. Oke lah, kita coba ya. Bismillah ya. Jadi di kanan kiri saya ya. Jadi saya mau shoot sebelah kanan dulu ya guys. Nanti baliknya saya shoot sebelahnya lagi. Tempatnya sungguh gerimis-gerimis ya guys, karena jarang sekali kunjungi ya. Tempatnya seperti jarang dikunjungi ya guys. Ini juga harus hati-hati, takutnya ada binatang ya. Di sini saya merinding guys, barusan di situ saya merinding. Barusan di sini saya merinding. Tempatnya sungguh bagus ini untuk belajar ya, belajar laboratorium ya. Mangrove, ini mangrove ya guys. Ini tanaman mangrove ya yang dibudidayakan untuk pinggir laut ya. Jadi ini sedang untuk uji cobanya gitu mungkin. Bagus sekali tempatnya guys. Cius. Wih, ada tempatnya. Astagfirullah. Ada ikan gede banget guys. Sampai bul gitu guys. Masih ada ikannya gede.
tempatnya lumayan jos ya guys. Lalu buat uji nyali malam ya, lumayan juga nih guys, bisa dibikin greening ini. Ini namanya tanaman mangrove. Ada suara guys, ada suara ketawa. Oke guys, oke guys. Saya dengar air beriak ya, seperti ada kehidupannya gitu loh guys, ada ikannya. Good, tempatnya bagus. Oke. Oke guys. Saya coba-coba cek lokasi ya guys. Ini saya tuh dari kemarin tuh penasaran ini di sini lokasi apa gitu ya. Ternyata ini lokasi pohon daun ya, kalau di sini disebutnya pohon daun ya. Bentuknya seperti pohon kelapa dan ada buahnya kiwel ya. Jauh itu seperti semak-semak hutan ya guys. Ternyata ini semak-semak dari pohon daun ya guys. Itu di bawah ini sungai ya guys, air ya. Mungkin bisa buat jalan perahu atau gimana ya. Seberang karena mungkin ini airnya mengikuti air laut ya. Jadi pada saat air laut surut, airnya juga di sini ikut surut ya. Dan nanti pada saat pasang juga airnya ikut naik gitu ya guys. Soalnya di sini seperti bekas rawa ya guys, kalau nggak salah ini bekas rawa-rawa ini. Ini kalau airnya banyak kemungkinan ikannya pada keluar guys. Ini surut
sama sekali ya. Di sana juga airnya nggak ada ya. Dan nanti saya juga ini jauh sekali dari jalan raya ya guys. Itu di sana tuh ada sawah, di sana ini cuma daun-daun seperti itu ya guys. Jauh banget dari jalan raya terus sana jauh sekali. Jadi itu saya penasaran ini tempat apa gitu ya. Ini kalau untuk uji nyali ini lumayan juga guys. Di sini kalau untuk uji nyali super good ini guys. Soalnya bener-bener nggak bisa lari kemana-mana ini. Jauh banget dari jalan raya. Ini bentuknya seperti pohon palem ya. Cuman ini memang yang tumbuh di sekitar rawa-rawa seperti ini, dan itu ada buahnya namanya buah kiwel ya. Itu sebetulnya bisa dimakan kalau masih muda, itu enak sekali guys. Cuman di sini nggak ada kemungkinan, di sini nggak ada orang yang tahu kalau bahwa buah itu bisa dimakan gitu guys. Coba tak zoom sih, kenapa enggak sih? Nah itu ya, itu ada buahnya tuh ya. Itu yang coklat-coklat itu buah itu guys. Kalau dipotong pakai pedang itu ya, dalamnya ada isinya itu seperti kelapa muda kalau yang masih muda ya. Kalau yang udah tua sangat keras sekali ini ya guys, melebihi kelapa. Kemungkinan ini kalau erep untuk mancing enak juga guys. Mungkin rame juga kalau buat mancing, tapi kalau untuk malam ini cocok sekali kalau buat uji nyali ya. Cuman sangat jauh sekali dari jalan raya ya guys. Areanya sini juga pasang, nggak boleh dilewatin ya. Oke, kita sebut ini namanya rawa daun ya guys. Ini kita sebut areanya itu dengan area rawa daun ya guys. Oke guys, oke lanjut.